Gam hoih kik nading thunget ding hi lo hi. Lai Siangtho a tangtung hi cih ngaihsutna om ven. Sia, nang bang na ci mu a? A nih in i muhkhop theih ding thupi sa ing. Lai Siangtho pen a tangtungtung mah hi a, a hiang tangtung khin nai lo hi. Tua a tangtut khit nai lohna sungah thu um mite nungta lai i hih manin ah, tua thu um mite nuntakna le thu um mite tungtawna nuntaknate ah kilemna a om ding Pasian in ah i thunget ding hong sawl ahi hi. Thu i nget bek hi loin kilemna i bawl ngiat ding hong sawl ahi hi. Mate a lian 5-na a neu 9-na bangah en le hang bang ci hiam cih leh tua tengah kilemna a bawlte in mi hampha ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi ci. Kilemna a deihte ci lo, kilemna a bawl ngiatte ci. Kilemna a bawl dinga Pasian in ah hong deih ahi hi. Tua ciangin ah i Topa thungetna i cih maw, Mate lian 6-na bangah zong, vana om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen ci maw, tua pen thungetna hi. Pasian deihna, vantungah Pasian deihna a kisep bangin Pasian i deihna kisem a, daihna om a, ki-it kilemna a om mah bangin ah hih leitungah zong Pasian gam hong pian ding i thunget dinga hong sawl, hong hilh ahi hi. Tua ahih manin i gam kisia mah hi. Ei gam bek zong hi kei, leitung bup a kisia hi lo, a kisiat dan kibang lo bek hi in ah, bang hang hiam cih a mite a kisia, mawhna tam lo mahmah, mawhna khang ahih manin ah, gam a kisia hi, leitang a kisia hi masa lo in ah mawhna a kisia. Ahi hang mihing i mawhna hangin ah, singkung lopate hi a, ganhingte hi zong, leitangte nangawn in ah zong a thuak hi cih bel Piancil a lian 3-na pan a i theihsa ahi hi. Tua hi in ah, mihing i tam zah khat in mawhna zong khang semsem ahih manin ah, siatna zong khang semsem ding a, kilem lohna a kipan, gam hoih lo zong hong tam semsem ding. Gam hoih i cihte nangawn sungah hoih lohna zong hong lut semsem ding ahi hi. Tua hi in ah, thu um mite in ah khutzep hithiatsa, a laisai Pasian deihna tangtung ta hi ci a, khut benga om ding hi loin, tua a hoih lo kawmkal mah ah kilemna hong tun nading ahi zongin, tua a hoih lo kawmkal mah a hoih lo sak mite in Jesu thei le uh, hong piangthak le uh, tua bang a hoih lo nawn lo ding ahih manin ah, a tua dinga zong Pasian in leitungah hong koih lai ahi hi. Topa Jesu in ah, amaute leitung pan lakhia in ka ci kei hi, leitung ah hong kepsak in, leitungah ci bangah al ding, khuavak bangah tang ding, mate, hih leitungah ci ngiat hi. Leitung pan hong lakhia nai lo. A hun hun in ah damdam in bel khatkhat in bel hong lala na ven, ahi hangin ah i vekin thakhat thu in ah hong la nai lo, hong koih lai. Bang hang hong koih lai? Jesu Khazih thu a gen ding, lungdamna thu a gen ding, Pasian lim a langsak ding, khuavak a tangsak ding, ci banga a al ding, kilemna a bawl ding, kilemna a tungsak dinga hong koih lai ahi hi. Ahi zong a langkhat lamah bel Pasian deihnate damdam hong tangtung a, ni khat ni ciangin hih leitung siacip in, tua i vantung zong siamang dinga, tui salua ahih manin tui mang dinga, bei mang ding hi ci. Pasian in van thak le lei thak bel hong pia lo ding hi. Ahi hang hih a lui sungah i om lai in ah i thunget ding Pasian hong sawlna mah hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Gal hong piang ding cih Lai Siangtho in hong gen mah ei. Tua ciangin ah, mihingte lungsim ngaihsutnate sia semsem cih zong Lai Siangtho in hong gen mah ei. Ahi zongin tua kawmkal ah, Pasian gam hong tun nadingin ah thu i nget ding, tua ciangin ah kilemna a om nadingin thu ngen a i bawl ding, i hanciam ding zong Pasian deihna mah hi cih, Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Topa Jesu hun lai tawmcik khat en pak lehang, tua haksa i sakna sangin ah Topa Jesu hun lai a Judahte in ah haksa sa zaw mai kha ding uh hi. En, hong kitua cih, hong kitua cih ci-a i phunphun sam hang, tua hun lai a te i kibawl zia, om, tua zah dong a kibawl om nai sam lo hi hang. Tua hun lai a te kumpi deih lo, Rome ah deih lo, ahih kei leh Rome ah langpang kha om nak a leh, singlamteh tungah a khai uh hi a, ni thum ni li ni nga tua banga a kung keusak uh, bawlsiat cih takah bawlsia uh ahi hi. Tua hi in ah, ngat mahmah uh, gamtat mahmah uh, ngoltawl mahmah uh a, haksatna tampi tak om hi. Sumbawl paibawlna ah ahi zongin, pilsinna ahi zongin, kha thu mahmah ahi zongin ah haksatna tampi tak om a, Rome te pen thakhat thu in ah heh beimang le uh a ut mahmah hun laitak uh ah mah vua Topa Jesu hong pai ahi hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah i tua sung mah ah i thunget zia ding hih dan in ah hong hilh hi ci Lai Siangtho tungtawn in mu thei hi hang. Tua ahih manin tuni in nang le kei in ah zong haksa sa peuh mahmah hi hang. Leitung sia semsem hi, gamte sia semsem hi, Lai Siangtho damdam in tangtung semsem mah hi. Ahi zong tua sungah, tua kawmkal mah ah thu i nget ding Pasian deihna hi ci-in ah hih teng tawh kidawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.